Hello ripengrang, rimchaksotai na·simang sakantikon changsatai iani gitalgipa video-ona. Ripengrang, anga ia video na·simangna, jemangan December-ni 17 tariko Asanango police-na gatachim, UB police-na, uamangni top list sak 10 manderangko ia video-o na·simangna ra·baenga. Anga video-rangko tariatna ia sal aro somoirango man·jaha, maina ia Christmas-ni somoirangode busy ong·aiamo, uni gimin na·simangna angni jeko collect ka·e donahachim uarangko tariatna gita ba mesokatna gita anga man·jaha. Indiba jeko anga collect ka·e donaha uarangko anga na·simangna ka·sinsin tarieba mesokataigen. Na·simangoni nina namnikgiparang dongengchimode na·simang nisona gita ba niksona gita man·aigen. Anga na·simangna tarie mesokataigen jeko anga collect ka·e donahachim. Da·o na·simang jemangan Asanang pilo ia 17 tariko katachim uamangni top list-ko ba sak 10 manderangni bimingrangko na·simang iano nikangna gita man·gen. Da·o na·simang joljol niangskabo.